เรากลับมาอยู่กับ Max Payne 3 พาร์ทที่ 10 วันนี้เราเข้ามาอยู่ในตึกร้าง It was the question I kept on asking myself. How could I have been so blind? I was convinced the Broncos had gotten the wrong man for the job, but maybe De Silva was right. I was the stooge. The bad joke everybody got but me. สงสัยว่าทำไมเขาถึงมองข้ามเรื่องบางอย่างไปไม่มีอะไรใช่ไหมอันนี้ตึกเหมือนในภาค2เลยมันกำลังเผาอะไรอยู่สักอย่างน่าจะเป็นศพคนซอกซอยเยอะแยะไม่มีอะไร Uffe. Was there anything they didn't have a grubby hand in? A few days earlier, I'd have called it a coincidence, but I'd written off too many of those already. ได้ยาแล้วในที่สุดก็ย้ายยาละที ขออุ่นใจไว้ก่อน The Imperial Palace Hotel was a 5-star bona fide shithole. I needed to find out why guests were checking in by the busload and checking out by the bag load. โอ้โหถ้าพวกนั้นขึ้นไปบุกกดลิฟต์ต่อปั๊บเลย Maybe service would be better upstairs. ตื่นเต้นนะเนี่ยQuê? Você não tá fazendo nada, tô fazendo tudo. Quê? Você não tá fazendo nada.อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นM79 จะดีอ่ะเอา M79 ไปสิในตึกแคบๆเงี้ย Cuidado, ele está vindo nessa direção!
โดนอีกสะใจไม่เล่าไอ้น้อง ไม่ไหวนะ Você tem a mínima ideia de quem a gente é? เฮ้ยต้องให้ยิงกี่นัดวะเนี่ยจะอึดไปไหนบ้าบอPassos' ID card. It was no great surprise he'd made their hit list, but ทำ the ไมมีบัตรประ discovery ชา was ชน really พาโซสอยู่ที่นี่ได้ Colombian. No wonder some locals seemed to laugh at his accent. What else had he lied to me about? ต้องโกหกอะไรฉันสักอย่างแน่ De Silva and I had the same fan club. I knew enough and he knew too much. We'd both become targets. Ui. Não se meta nisso! Meu Deus! Não tem a mínima ideia de quemนั่นไง
knew this thing was bigger than me. Bigger than the Broncos, but I only had a glimpse of the whole picture. Like looking in a mirror and ฉัน for ว่า an บางอย่า instant งมัน seeing what everyone else ใหญ่ sees. กว่า A ฉันมัน bad ใหญ่กว่าบลังโก้ caricature of แล้ว a better man. Uffe, that deal at the favela was getting dirtier by the minute. Those bastards were clearly in bed with the crush of Prado. Now we just had to find out why. Starting with a bit of bedtime reading for Mr. De Silva. When you've lived the kind of life I've lived, reality comes at you through a different lens. But nothing could have prepared me for what was on the other side of that door. เหมือนจะเป็น I had to get those poor ขัง bastards เอาพวก out นี้ of มาขัง there. ไว้ทดลองยาหรืออะไรสักอย่าง Wait, I said get... Serrano. He looked pathetic. เซราโน A man defeated. I walked away and left him to his own personal nightmare. Whatever hell this was De Silva had sent me into, I knew I had to put an end to it. I had no choice but to push โอ้ย on. ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว I didn't understand everything, ฉันไม่เข้า and ใจ I อะไร never สักอย่าง would, เลย but I understood enough. Sometimes a complicated problem is best tackled with a simple solution. Vamos nessa, companheiro. Levante. Ừ. ยังลุกได้ยังลุกได้โดนยิงอัดกำแพงยังไม่ตายกับพวกคุณ
ส้ This was hell on earth. De Silva was no fool. I'd have driven on off into the sunset too if I were him. But I was in too far now.ปืนพกไม่มีปืนพกกันเลยอ่ะไอ้พวกนี้อูซี่ก็ได้พกอะไรกันบ้างเนี่ยพกแต่ปืนยาวแย่นะ Time to see what fresh hell awaited me upstairs.ไม่มีอะไรเลยโอ้โหจะมาสุนทรีอะไรกันตอนนี้พ่อคุณไม่ต้องพอเหอะ There it was, the soundtrack to my life. นี่คือซาวด์แทร็กของชีวิต And for a few seconds came harmony. ยังมีอารมณ์ขันFinally. ในที่สุดก็เล่นจนจบเดี๋ยวขอดูทางนู้นกันนี่ไอ้ด็อกเตอร์นี่ทำอะไรWhat the fuck is going on here? ที่นี่ทำอะไรที่นี่ How much do you want? What have you คุณ been ต้องการเท่าไหร่ doing? I am a doctor. ผมเป็นหมอนะ I help people. ฉัน What have you ช่วย been คนอยู่ doing here? พวกแกทำบ้าอะไรที่นี่ It's เนี่ย easy for you. Listen, ฟังนะ I know people. They ฉัน will รู้จักผู้ kill คน you. I can พวก help เขา you. จะฆ่า Trust คุณ me. แต่ Please, ผมมันจะช่วยคุณ please. What ไม่พอ have you been doing? แกทำอะไรอยู่ Look, ผมมีเงินเยอะนะ Lots of ดูสิ money. ดูสิใครจะไปอยาก I do important research. ฉัน Please. Caralho! ฉันทำวิจัยอยู่ Caralho! เหมือนกับจับคนมาทดลอง Espera, eu posso explicar tudo. Tudinho. เอาเลย Não, não. Por favor. Pelo amor de Deus. Por favor, não me mata. Não, não. Pelo amor de Deus. E aí, doutor? For all Serrano owed me, he paid enough. For now, Serrano- I had bigger debts to call ซา in. ลาโนจ่ายชดใช้มาพอแล้ว เกลียดที่โล่ง Even ๆ I จริง could guess what demolisal meant. That building was condemned in more ways than one. ๆไม่ชอบที่โล่งๆ ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนมีอะไร ไม่มี There had to be something I wasn't seeing. They had a fucking arsenal in here. It was time to bring this little hellhole to the ground, so I decided to put some of their C4 to good C4. use. C4 ใช้ดี อดีตตำรวจนี่เขาทำเป็นทุกอย่างเลยไงวะแปะเข้าไป
ต้องเหลียวซ้ายแลขวาก่อนต้นนี้แปะแล้วเหรอต้องแปะแล้ว มีกี่ต้นวะ I had to hurry up before more of those assholes showed up. ฉันต้องรีบก่อนไอ้ตูดหมึกนั่นมันจะกลับมา ต้นไหนบ้างเล่าจะไปรู้ไหมเนี่ย ต้นนี้ก็แปะแล้วอะเอาต้นไหนอะ Call it evidence for De Silva. I'd seen some dark shit in my time, but this was something else. These vermin had gone into a place where life was cheap and found a way to get rich off it. I just wanted to finish this and get far away from here. But then, true to form, more of the rats come out of their holes. Vocês ouviram isso? Quem sai desse prédio desse cara tá morto, hein?ติดเสาติดเสาติดเสาโอ้ติดเสาอยู่นั่นแหละ At least my visitors have been kind enough to leave the gate open. กระสุนต้องรีบไปประตูเปิดแล้วเฮ้ยทำไมชอบเล็งสูงกว่า
มันโดนเสาหรืออะไรยังไงเอาเข้าไป Any time I'd bought had been going real cheap. If I was gonna plant the rest of those explosives, I had to do it now. อุ้ยหน้ามืด That was the last of the explosives. ระเบิดลูกสุดท้าย I แล้ just ว hoped it was enough to bring down the building ก็ and ไปไหน all วะ the evil in it. เอา Who wants to take a ใคร shot? จะยิงบ้าง You see เห็นใน what นี้ this ไหม is? มา Come ดิ on, ยิงสิ anybody? Wanna ใคร be อยาก a เป็นฮีโร่ hero? ยิงเลย I got nothing to จะไม่ lose. มีอะไร Let's ต้อง do เสีย it. แล้ว Que porra que tá acontecendo aqui? Senor Neves. What the fuck is your problem, แกอะไร man? ของพวกแกกันวะ My problem. ปัญหาของฉัน Wanna know what my problem is? You're turning humans into glue. That's what my fucking problem is. I don't know what you're talking about, American. แกพูดเรื่องอะไรนะ All ไอ I อเม know ริ is กา what I hear ไออเม about ริ you. กัน You bodyguard for the Brancos. They are all dead. You help the poor. Today, many of them dead. You are a proper American hero. At least I fucking tried. Well done with your effort. The whole city is grateful. The great American savior of the poor. That's right. You think you made any difference? แกคิดว่าแกจะทำอะไรให้ You think stopping this legitimate business ให้แตกต่างได้งั้น venture เหรอ is helping anyone? Legitimate? You're stealing people's organs. We pay for everything. We have the record. Oh, so people can sell their livers, their hearts, their eyeballs? You're insane, you แก sick ขาย fuck. แกขายชิ้นส่วนมนุษย์ keep people safe in the city. Decent people. Safe. I know a lot of powerful people. นี่จะทำให้ Well, your powerful Bukkon. people aren't gonna help you ฉัน out of รู้จัก this คน one, ที่มี buddy. พลังมากแล้วเนี่ย มีเหมือนกับมีอำนาจมากแม็กมึงยังจะสู้อีกเหรอ โอ้ย
ประหยัดกระสุนไว้ประหยัดกระสุนไว้แม็กโอ้เฮ้ยอะไรวะโอ้เฮ้ยโอ้ไปเร็วไปเร็วแม็ก I told you the city was dangerous, friend. I kind of like it. It's growing on me. Nice to see a happy tourist smile. โอ้ย Fuck are you แกไป doing ทำอะไร here? เนี่ย Came back. ฉันกลับมา But why? ทำไมล่ะ มาช่วยแกไง Oh, yeah, โอ้ really? ยฮีโร่เอ้ย No, come ไป with me now. ไปกับฉัน To Brazil. A chance to play the fall guy in a plot that my บานบน boss บนบน brother's บนบนบน hatching. To profit from the selling of human organs. Yeah, it'll be perfect for you. What are you แกพูด talking อะไร about? I เนี่ย know nothing about ฉันไม่รู้ human organs, อะไร man. เกี่ยวกับแกเนี่ย Victor Marcelo were trying to teach Rodrigo a lesson. วิกเตอร์มาเชโล Losing the ต่าง purse หาก strings ที่ and the ทำทุกอ family ย่าง money. They pressured me into doing it. You wanna อยาก die? ตายหรือไง I อะ came back for you. ฉันกลับมา I ที่นี่ did นะ my best. I'm having a kid, Max. I gotta go. Fuck you. Sure. Later. Hmm. Now, let's go. อันนี้ก็บอกทีหลัง This thing works. โอ้โหพาร์ทนี้มันจริงสรุปไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะ I owe you everything. No, you don't. I'm sorry I couldn't save your sister. I was there. It wasn't your fault. ฉันขอโทษที่ I was paid to protect ช่วย her. พี่สาวเธอไม่ได้ She married into a sick family. Maybe. I just wanted to say thank ฉัน you แค่อยากจะบอก for ว่า giving ขอบ us a คุณ chance แค่ to นั้นแหละ live. I mean, as a family. I hope it all works out for you. หมดแล้ว for all. ทั้งบ้านเหลือคนเดียวเนี่ย Thank you. Don't be too long. Well, buddy, that's it. Where you guys gonna go? I don't know, maybe back to New York, ต้องกลับแล้ว to Argentina. Giovanna has family in Salvador. Maybe we'll just stay there. Yeah, I got business to take care of. I'm sorry I dragged you into this. I know it was very wrong. It's ฉัน alright, รู้ว่า it's done. มันผิดมากเลยนะเนี่ย Hey, I'm having myself a fun old time. Maybe this is how things had to be. Figure I might as well die in the sunshine as die in the snow. Look, I'm sorry. ไม่ต่างกันหรอกว่าตายในแสงแดดหรือตายในหิมะเนี่ย You know, I almost didn't say goodbye to you.
I said to myself, maybe this guy will put a bullet in me. Maybe I will. But not right now. Thank you. สรุปไอ้นี่เขาไม่ใช่คนร้ายอ่ะ Try to look after yourself, Max, huh? Life is worth living. You say so, pal. I thought I was going to have to witness another murder. Not him. You ready? I guess. Okay. I've คิดว่าได้เวลา looked ที่ at ต้อง this ไป information you จัดการ got. ไอ้ It's not very nice. ฆาตกรตัวจริงแล้ว It's the UFA. The famous Mr. Becker. Friend of Victor Bronco. เพื่อนของวิกเตอร์บลัง And โก a contributor to his campaigns. A government employee, of course. And? A weapons dealer. A murderer. This was ก็เป็น known. A dealer พ่อ in ค้าอาวุธ human เป็น organs. ฆาตกร This wasn't known. A proper gentleman. Sure. So you're gonna bring him down? Yes, because I want to lose my wife and my children and then get killed myself. All that after watching him walk free. Tell me what has to be done. Well, officially there's nothing I can do. And unofficially? Well, we can always try something a little more creative. Creative? De Silva had promised me a 10 o'clock showcase. I had to make sure I was on stage and ready for my มาไหนเนี่ย Diga มาหา Becker. ดิอาแบเกอร์ Que vem para ele. สถานีตำรวจ มาบุกสถานีตำรวจไอ้แม็ก โอ้3:30แล้ว จะนอนคุกไง Ei, olha aqui. Tropa. Ei, moço. Mano, quem é esse cara aí? Manda tua conta, rapaz. Vai fudeu! Eu quero saber da culpa. Ei, quem é essa cara aí? Convidado nosso. Quebra esse otário aí. Deixa comigo, dá uma lição nele. Então, o pai dela não desiste. คุกช่างซับซ้อน Ladrão, filha da puta! Atrás de inocente! Vai ver massa! Vamos aqui! Eu não fiz nada! Você vai se proteger, caralho! Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você vem? Fica aí, cara! Eu? Fudeu, filha da puta! Otário! Otário! Bicho, sai daqui, velho! Ô, segura a porta aí. โอเค พาร์ทนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ Vamos resolver aquela parada lá, hein? Demorou. Valeu, amigo. ตบหัวเม่งวิก Hey, what are you แกมาทำ doing อะไรที่ here? นี่ฮะ Huh? Ask you a question. ตอบสิ Answer him. ตอบสิ What are you doing? What? What are you doing here? O que você está fazendo aqui? What are you doing here? I don't understand. I can't hear you. What are you doing here? Me in the ear. Hey, answer me. What are you doing here? เล่นใครไม่เล่นเล่นกับแม็กอ้าวหลับง่ายกันดีวะ Back at โอ้ยออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไปละ